أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الذي جعل هذا اليوم عيدا وسعادة للمسلمين وختم به شهر رمضان المبارك الذي كتب فيه الصيام للمؤمنين وأنزل فيه القرآن هدى للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والذين جاهدوا في سبيله حق جهاده إلى يوم القيامة. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين رحمكم الله. Alhamdulillah, pada hari ini kita berbahagia. Hari ini adalah hari kebahagiaan. Hari ini adalah hari kemenangan. Hari ini adalah hari kebahagiaan, hari kemenangan bagi mereka yang diterima puasanya. Hari ini adalah hari kemenangan bagi yang bersih hatinya. Hari ini adalah hari kebahagiaan dan hari kemenangan bagi mereka yang baik akhlaknya kepada sesama manusia. Hari ini adalah hari raya yang agung. Sudah sepantasnya kita untuk berbahagia. Tapi bukan karena makanan yang melimpah atau karena pakaian yang baru dan mewah, tetapi kita berbahagia pada hari ini karena hari ini adalah puncak pemberian karunia Allah Subhanahu wa taala. Setelah sebulan penuh kita menjalankan perintahnya berupa puasa. Allah berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah, dengan karunia Allah dan rahmatnya lah hendaknya mereka itu bergembira, berbahagia. Karunia Allah dan rahmatnya lah itu adalah lebih baik bagi mereka dari apa yang mereka kumpulkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini adalah hari berbahagia, tetapi bukan dengan berfoya-foya kita merayakannya. Kita berbahagia bukan dengan larut dalam kesenangan tanpa memperdulikan orang lain. Kita merayakan hari yang penuh kebahagiaan ini dengan berbagi kebahagiaan itu sendiri dengan sesama kita. Perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan kepada kita untuk mengeluarkan zakat fitrah sebagai bentuk kepedulian kita kepada sesama. Sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu mengatakan, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-shaim min al-lagwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewajibkan zakat fitrah untuk mensucikan, menyempurnakan orang yang berpuasa dari kelalaian dan perbuatan buruk dan serta sebagai pemberian makanan bagi orang-orang yang miskin. Ma'asyiral muslimin, Nabi sallallahu alaihi wasallam terus-menerus mengingatkan para sahabatnya arti pentingnya berbagi pada hari Id seperti hari ini.
Diriwayatkan bahwa ketika beliau sallallahu alaihi wasallam hendak melaksanakan salat Idul Fitri, senantiasa beliau memerintahkan para sahabatnya, tasaddaqu, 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 kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersedekahlah kalian wahai sahabat, bersedekahlah kalian, bersedekahlah kalian. Para sahabat pun segera mengeluarkan harta yang mereka bawa. Bahkan para wanita berlomba mensedekahkan cincin, perhiasan atau apapun yang mereka bawa. Begitulah Islam mengajarkan kita untuk mengungkapkan kebahagiaan di hari raya, yaitu dengan berbagi dengan sesama, sehingga tidak ada ketimpangan sosial dan ekonomi yang nampak khususnya di hari seperti ini. Jangan sampai pada hari yang mulia ini kita melihat satu golongan berpakaian yang mewah, menyantap makanan yang lezat, sedangkan golongan yang lain berpakaian-pakaian yang lusuh dan menderita kelaparan. Zakat fitrah kita, sedekah kita itu adalah bukti nyata kepedulian kita kepada sesama kita. Maka bohong besar seseorang yang mengaku muslim tetapi membiarkan saudara atau tetangganya kelaparan pada hari Id ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisal mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'." Tidaklah dikatakan orang yang beriman atau tidaklah sempurna iman seseorang yang apabila ia sendiri kenyang sedangkan dia tahu tetangganya dalam keadaan lapar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hanya sebulan saja kita merasakan lapar dan haus. Tapi berapa banyak saudara-saudara kita yang telah kelaparan dan kehausan setiap harinya dan telah berlangsung sekian lama. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk berpuasa agar kita ikut merasakan bagaimana derita mereka. Sungguh sia-sia seseorang yang siang malamnya diisi dengan berbagai macam bentuk ibadah, namun ia tidak memperdulikan saudaranya sesama umat Islam yang membutuhkan. Ma'asyiral muslimin, harta yang kita habiskan untuk kepentingan diri kita sendiri akan lenyap dan habis begitu saja. Namun harta yang kita sedekahkan di jalan Allah, harta yang kita gunakan di jalan Allah tidak akan pernah hilang pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah harta yang sesungguhnya untuk kita, yang akan terus menemani kita setelah kematian kita. Ketika para sahabat menyembelih seekor kambing dan membagi-bagikan semua daging kambingnya yang disembelih tadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada istrinya Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, "Ma baqiya minha?" Qalat, "Ma baqiya minha illa katifuha." Qala, "Baqiya kulluha ghayra katifiha." Wahai Aisyah, apa yang tersisa dari kambing tadi wahai Aisyah? Kata Sayyidah Aisyah, tidak ada yang tersisa wahai Rasul kecuali bagian bahunya, sampilnya saja ya Rasul. Dijawab sama Nabi, justru semuanya sudah tersisa buat kita wahai Aisyah, kecuali bagian bahunya yang belum disedekahkan, yang belum tersisa buat kita. Ini adalah isyarat bahwa harta yang disedekahkan itu justru akan terus ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru harta yang kita sisakan untuk diri kita sendiri itulah yang akan sirna dan lenyap. Sebagaimana Allah berfirman, "Ma 'indakum yanfad wa ma 'indallahi baq." Apa yang ada di sisi kalian akan lenyap, binasa, habis, dan apa yang ada di sisi Allah akan kekal selamanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maka sudah seharusnya kita hindari sifat kikir, sifat pelit dengan harta kita. Kekikiran hanya akan menyusahkan diri kita sendiri dan menjadikan harta kita menjadi tidak berguna di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil 'usra wa ma yughni 'anhu maluhu idza taradda." Dan adapun mereka orang-orang yang bakhil dan merasa cukup serta mendustakan pahala terbaik, maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar, yang sulit, dan hartanya tidaklah bermanfaat baginya apabila ia telah binasa. Ma'asyiral muslimin, sifat kikir inilah yang menjadikan pelakunya menjadi buas dan tega untuk membunuh bahkan saudaranya sendiri hanya demi harta.
Simaklah bagaimana nasihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqu syuhha fa inna syuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Dan berhati-hatilah kalian dari sifat kikir, karena sifat kikir itulah yang telah membinasakan orang-orang sebelum kalian. Sifat kikir itu jugalah yang telah membuat mereka tega untuk menumpahkan darah dan menghalalkan kehormatan sesama mereka. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bersenang-senanglah kita pada hari raya ini, bergembiralah kita pada hari raya ini, tapi jangan kita melupakan saudara-saudara kita yang membutuhkan kepada kita. Berbahagialah kita pada hari ini, tapi jangan kita nodai keindahan kebahagiaan di hari ini dengan perbuatan dosa, karena sesungguhnya bukanlah baju yang indah yang menandakan akan kemenangan kita di hari ini, bukan pula makanan yang lezat dan banyak yang menandakan kemenangan kita di hari ini, tetapi hari kemenangan, hari Id yang sebenarnya adalah kullu yaumin la na'sillaha ta'ala fihi fahuwa lana Id. Setiap hari yang kita tidak bermaksiat kepada Allah di hari tersebut, maka hari itu adalah hari Id, hari kemenangan bagi kita. Tidaklah Allah menjadikan hari raya ini kecuali sebagai bentuk syiar untuk berbahagia atas ampunan Allah Subhanahu wa taala, dan sebagai bentuk syiar untuk berbahagia dengan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, serta sebagai bentuk syiar akan terbebasnya kita dari api neraka karena kita telah menjalankan perintah Allah. Maka jadikanlah hari raya ini untuk menambah tumpuan hati kita kepada Allah, untuk menambah keyakinan kita, kemantapan hati kita akan syariat Allah Subhanahu wa taala, dan untuk mendapatkan kedekatan dari Allah serta memperoleh kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inilah hari raya orang-orang yang beriman, inilah hari raya orang-orang yang bertakwa, inilah hari raya orang-orang yang shadiq kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang selalu bersyukur dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita dijauhkan dari mereka yang selalu lalai daripada mengingat dan bersyukur daripada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa ablaghan nizam kalamullah al-malik al-alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان من 3 خصال: الصدقة السر والإجهار والاستغفار آناء الليل وأطراف النهار، وكثرة الصلاة على النبي المختار. فالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من أعظم القربات وأفضل الطاعات، ومن أقرب الطرق الموصلة إلى رب البريات. فقد أمركم الله سبحانه وتعالى بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على إمام الموحدين وعلم المهتدين وقائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا حبيب الله ورسوله وأمينه على وحيه وتنزيله أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وعلى آله وأصحابه الناصرين لشريعته والمهتدين بهديه المتبعين لسنته، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهتدين ساداتنا ذوي القدر الجليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين، وأزواجه الطاهرات الأمهات المؤمنين، وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم اجعلنا بتذكيرك منتفعين، ولكتابك وسنة رسولك متبعين، وعلى طاعتك مجتمعين، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أصلح ولاتنا وأمراءنا وكل من وليته شيئا من أمورنا وأمور المسلمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وغزر أمطارنا وأرخص أسعارنا، واشف مرضانا وعاف مبتلانا، وارحم موتانا وأصلح أحيانا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا له على نعمه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر. اللهم